Nous allons vous présenter maintenant un problème qui touche 7 personnes sur 10 au niveau de la population globale en fonction des âges. C'est le ronflement. Le ronflement, ça touche également 20% des jeunes, donc en dessous de 50 ans dans tous les cas, si on peut considérer que c'est jeune. Pour cela, il y a des solutions diverses que nous allons vous présenter. La première, ça va s'appliquer pour les personnes qui ont un problème de fermeture au niveau nasal. Donc on va utiliser pour ça un produit qui s'appelle Clipper et qui est un dilatateur nasal qui va se positionner comme Patrick va vous le montrer. Ça fonctionne très bien. Voilà, donc très simple d'utilisation, pas du tout invasif. C'est un produit qui est très efficace pour les personnes qui respirent mal par le nez et donc chez qui cela provoque des ronflements. Ensuite, nous allons présenter une orthèse d'avancée mandibulaire. Donc là, on va être sur des personnes qui ronflent beaucoup plus par la bouche. Il va y avoir une prise d'empreinte qui va se faire sur la mâchoire inférieure et supérieure. Voilà, c'est un système, on le trempe dans l'eau chaude et ensuite on met ses dents donc au niveau du dentier. À l'aide de petites bandelettes, on va pouvoir avancer la mâchoire inférieure de manière à laisser mieux passer l'air au niveau des voies aériennes supérieures et qu'il n'y ait pas ce principe de ronflement. Après ça, alors dans le même style mais sur une autre problématique, mais on va en parler quand même maintenant, il y a des personnes également qui font du bruxisme. Alors qu'est-ce que le bruxisme? Ce sont des personnes en fait qui grincent des dents pendant la nuit. Il faut savoir que grincer des dents pendant la nuit, ça déstructure le sommeil autant que des apnées du sommeil dont on a beaucoup parlé. Donc les personnes sont très fatiguées, etc. Il suffit dans ce cas-là d'utiliser un peu le même fonctionnement que le somnophyte que nous avons vu tout à l'heure, l'orthèse d'avancée mandibulaire, qui va être une gouttière en fait qui va empêcher le grincement des dents durant la nuit. Revenons au ronflement. Souvent, les ronflements sont dus à un problème positionnel, c'est-à-dire que pour les personnes qui ronflent beaucoup plus sur le dos, là, on va utiliser cette ceinture-là. Donc, voilà, tu peux la mettre. Elle est équipée donc d'un capteur, voilà, que l'on va mettre sur la partie avant. Je vais t'aider. Hop. Voilà. Sur la partie avant, il suffira d'allumer le capteur quand on va se coucher et en fonction de la position qui est prise, lors qu'on va être sur le dos, il va y avoir des petites vibrations qui vont faire que l'on va se tourner naturellement sur le côté droit ou sur le côté gauche. Très efficace. Enfin, on va avoir un produit qui va être beaucoup plus utilisé pendant le transport, notamment en avion, en train, en voiture. Si vous ne voulez pas déranger les personnes que vous avez à côté, voilà, il existe ce bandeau pour les yeux, donc qui vous permet, vous, comme un loup, qui vous permet de vous couper du jour extérieur, de la lumière du jour, et qui est équipé, comme pour la ceinture, d'un petit capteur qui va faire réagir lorsqu'il y a des ronflements, de manière à pouvoir changer de position plus facilement et éviter les ronflements sonores. Voilà, donc ça se met comme un loup. En plus, il est relativement confortable. Tu pourras la tester. En effet, c'est vrai. Je suis bien coupé du noir, bien coupé de la lumière. Voilà
au niveau des ustensiles, donc celui-ci sera beaucoup plus adapté pour le voyage. Enfin, dernier produit que nous allons vous présenter, c'est le coussin donc anti-ronflement. Donc le coussin anti-ronflement est conçu de manière avec une arête sur la partie haute et centrale du coussin qui va permettre à la personne, en fait, quand elle va poser sa tête quand elle va être sur le dos et poser sa tête droite, ce qui favorise les ronflements, de revenir vers une position côté droit ou côté gauche. Donc je laisse essayer. Voilà. Donc naturellement, on va avoir tendance à se mettre soit sur le côté droit, soit sur le côté gauche, une fois qu'on a pris une position dorsale.